Berikut beberapa fakta menarik tentang bahan makanan yang tidak boleh disimpan di kulkas. Tahu nggak? Nyimpen pisang di kulkas bisa bikin kulitnya cepat menghitam. Suhu dingin bikin enzim dalam pisang rusak, sehingga kulitnya cepat menghitam meski daging buahnya masih baik. Pisang lebih baik disimpan di suhu ruang hingga matang. Nyimpen madu di kulkas? Hati-hati, madu malah bisa kristal dan mengeras. Madu adalah bahan alami yang awet di suhu ruang, dan suhu dingin bisa bikin teksturnya jadi kental dan berbutir. Pernah nyimpen tomat di kulkas? Stop, tomatnya bisa berubah jadi nggak enak. Suhu dingin di kulkas bisa mengubah tekstur dan rasa tomat, bikin rasanya nggak segar lagi. Simpan di suhu ruang biar tetap juicy.